College wali hapnumam. Napamalang alang hapa hapate, hapa hapate. Nen dureng ren hero likate mina kine Sekhar Purti tikin, ondo heroine likate mina kine Manisha Hembrom mai tikin. Nen dureng dokin ol sajao teda kin Sunita Jongko mai tikin, ondo singer likate mina kine SM Sawya ente Susma Sundi mai tikin. Nen dureng do Sekhar Purti channel re promo video likate ge huju akana. Ondo mendo update video do Laguri Cine Production channel paete ling agu huju tede. Nen dureng kaben nelakad do marbu neliya. Are mai am do okon disum kuri, are mai am do okon disum kuri, kora sala salate hoba tam buri, kora sala salate hoba tam buri. Nen dureng ren hero likate mina kine Deepak Laguri tikin, ondo heroine likate mina kine Basanti Bodra mai tikin. Nen dureng dokin ol sajao teda kin Naresh Suri tikin, ondo singer likate mina kine Naresh Suri tikin ge. Nen dureng do Laguri Cine Production channel re full video likate ge huju akana. Nen dureng ren hero likate mina kine Babulal Jongko tikin, ondo heroine likate mina kine Chandmani Chetar mai tikin. Nen dureng dokin ol sajao teda kin Charan Singh Khuntia da tikin, ondo singer likate o mina kine Charan Singh Khuntia da tikin, ente Ritu Hesa da tikin. Ondo nen dureng do Adivasi CR Production channel re full video likate ge huju akana. Nen Siba Ho Films channel re mien promo video likate ge dureng huju akane, kaben ayume kad do marbu ayumiya. College koteng sena mai amgeng tangi, bazar koteng sena mai amgeng tangi. Nen dureng dokin ol sajao teda kin Siri Hari da tikin, ondo singer likate o mina kine Siri Hari da tikin ente Baby Mailo. Nen dureng do Siba Ho Films channel re promo video likate ge huju akana. Yedi judi gati ko, nen video ko nel sanang mina re do description re link ling em tara enete bu nel daiye. Ar alinge kaji jagar ko ayum ken lagid esu esu bitiem ge judi ondo gati ko.